Primeiru-Ministru husu ministériu hotu kontinua kontaktu Estadu membru ASEAN ba akordu kooperasaun sira ne'ebé estabelese ona, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu país. Hafoin enkontru reuniaun Komité Ezekutivu atu reforsa koordenasaun entre ministériu sira ba preparasaun Timor-Leste nian ba prezidénsia ASEAN tinan 2029. Primeiru-Ministru husu ministériu hotu kontinua kontaktu ho Estadu membru ASEAN ba akordu kooperasaun sira ne'ebé estabelese ona, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu país. Xefe Governu mós hateten, daudaun ne'e governu kontinua koordena servisu no preparasaun sira molok asume prezidénsia ASEAN iha tinan 2029. Ministériu dos Negócios Estrangeiros, Vise-Ministru mak sei lidera ekipa ida para atu haree ba buat sira-ne'e, haree ba saida mak bele aprezenta ba 2027, saida mak bele aprezenta 2028, hodi ita prepara an nafatin, hodi to'o 2029 ita bele kumpre ita-nia devér. Nune'e mós bolu atensaun ba ministériu hotu-hotu, ne'ebé kada área karik iha ona MoU ruma ho rai seluk husi ASEAN nian, hanesan nafatin ba, kontaktu nafatin, hodi kooperasaun, hodi ita-nia integrasaun iha ASEAN ne'e bele fó apoiu mai ita atu dezenvolve ita-nia rai. Vise-Ministra Asuntu ASEAN esplika, ho apoiu sira ne'ebé Timor-Leste hetan husi Estadu membru sira iha ASEAN, governu sei jere ho di'ak nune'e bele fó benefísiu ida ne'ebé signifikativu. Ba oin ne'e, Ministériu Negósius Estranjeirus, ho ekipa ASEAN nian, ho mós liñas ministeriais sira, atu haree fila fali mós la'ós de'it ba sasán lojístika, la'ós de'it sasán protokolu de'it, mas mós ba substánsia sira. Ne'ebé etapa tuirmai mak sei halo ida-ne'e. Ohin Sua Exelénsia mós ko'alia uitoan kona-ba apoiu ne'ebé ke ita hetan husi Estadu membru sira, ita kuaze hetan apoiu husi Estadu membru sira hotu, la iha ida mak la apoiu ita, hotu-hotu fó apoiu, ki'ik ka boot hotu-hotu fó sira-nia prontidaun apoiu ita, no mós husi parseirus diálogu sira, parseirus externál sira, até organizasoens multilaterais sira ne'ebé ke eziste iha Timor, fora de Timor, mós hakarak apoiu ita, ne'ebé ita iha pozisaun ida ke pozitiva tebetebes, tanba ita hetan apoiu lubuk ida, ita tenta oinsá para bele jere apoiu sira-ne'e halo didi'ak, para depois ita bele, ita-nia prezidénsia ne'e bele duni prezidénsia la'ós tanba simu vizitantes, halo, organiza enkontrus oioin, maibé bele fó duni valór akresentadu ruma ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu nasionál. Fó-hanoin fali katak, iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba dala 11 iha Kuala Lumpur, Malázia. No tuir planu, iha tinan 2029, Timor-Leste sei sai uma-na'in ba Simeira ASEAN. Ekipa kobertura, GMN.